Ini-d awal-ik, a Dda Wakli. Acu ara k-d-iniɣ, Big Big, ass-agi, voilà, c'est un bonheur de voir un peuple uni, c'est un bonheur de voir un peuple se réveiller, c'est un bonheur de sentir l'odeur de la victoire. Et j'espère que cette fois-ci, ça va être une vraie indépendance. Normalement, c'est une bonne odeur. Yes, yes, je suis vraiment très fier de voir, voilà, l'Algérie debout. Et surtout que je viens de revenir de Cuba. C'est un plaisir. Ouais, allez, direct. Ça me fait plaisir en revenant de Cuba de voir ça. Ɛla xaṭer j'étais frustré mi walaɣ dinna amek i ibedd lɣaci, xas lluẓen, xas fuden, akken qqaren, mais mazal de l'éducation, il y a une réelle vie, voilà. Et ça, c'est un espoir inouï, akken qqaren Iṛumyen, hein. J'espère que après Bouteflika, ur tsawal ara Bucekar, neɣ. Ah, dagi si lǧedra, Dda Wakli, si lǧedra. Ad felqen aparti-agi. Ad neqleɛ si lǧedra abrid-agi. Ur d-tewwiḍ ara snitra-ik? Ah, tina mazal, tina ass-agi, ass-agi aql-aneɣ s ifassen-nneɣ, ad nettwali, après ad nẓer acu, balak ad tas la chanson d uqerru, hein. Eh, il faut, il faut, il faut. De toute façon, ce qui m'inspire, c'est cette joie, c'est cette fierté. Je suis fier vraiment, ass-agi, d'être un peuple. Voilà, je suis un peuple, ass-agi. Ça rebooste, hein. Ah, c'est Ça donne de l'énergie, de créer et tout. Voir un peuple se réveiller, voir un peuple, c'est vrai, c'est waḥed Rebbi d targu. Eh, parce qu'il y a rien qui est venu d'un seul coup. Il y a personne qui, on s'attendait pas, tout le monde. La surprise, hein. Un miracle. Talwit lehna, et puis voilà, akka i qqaren, hein. Amek as-nsemmi tafsut-agi, amek? Tafsut-agi. Tafsut-agi, amek? Président. Ah, président. Ad ken-rwiɣ. Aya, a Dda Wakli, ad d-nini a Dda Wakli, ad d-nini a Dda Wakli président, ass-agi. Hein? Quelles sont les mesures, la première mesure que tu vas prendre? Ama yeɣli yiṭij, président, mi yeɣli yiṭij. La première mesure, a Dda Wakli. Président jusqu'à la, jusqu'au Iṭij 24 heures sur 24. Yeɣli ṭṭlam, kul yiwen yekcem s axxam. Avec plaisir, bien sûr. De toute façon, on va dire, je suis très fier de voir des fils Bgayet, enfin l'Algérie entière de toute façon, mais voir Bgayet, un peuple akkagi, neɣ Tizi Ouzou, neɣ la Kabylie, neɣ toute l'Algérie. Ah, voilà, exactement. Franchement, je suis heureux. Et surtout, surtout, je suis pas heureux pour moi. Je suis heureux pour les jeunes. Franchement, ad ffɣen, c'est magnifique. Et on peut pas espérer. Pour la jeunesse, c'est magnifique. Je suis heureux, vraiment. J'aurais bien aimé être jeune en ce moment. Ah, tu es jeune, axi ad tenṭuneḍ, axi ad tbumbiḍ. Ay, Dda Wakli. Les jeunes qui disent l'espoir. Ça fait plaisir, la majorité, c'est des jeunes, exactement. Regarde, c'est le bonheur, ça, c'est un grand bonheur. Eh, Mick, Mick, grâce à des gens comme toi, voilà, qui donnent la parole, hein. Eh, tu me donnes la parole, eh. Obligé, Dda Wakli. Obligé. Voilà. Netta kan beḥri turet, hein? Ça fait plaisir, Dda Wakli. J'espère, voilà. Ayen ttmenniɣ, voilà. C'est pas, franchement, il y a plein d'émotions. C'est pas là qu'elle interprété, mais c'est des belles émotions, c'est une belle émotion. D ayen yessefraḥen s waṭas, akken d-nniɣ encore une fois, pour tout le peuple, mais surtout la jeunesse. Xaṭer ɛyan dayen, ẓriɣ, ẓriɣ ɛyan s waṭas. Et j'espère que cette fois-ci, ça va être la bonne, c'est la bonne, akken qqaren. J'espère que ça va se passer comme ça. Ttwaliɣ lɣaci dagi ttjmaɛen, après la manif, mais pendant la manif, ttjmaɛen les papiers, tout ça. C'est digne. Voilà, c'est ça que, c'est cette jeunesse-là qui nettoie. J'espère qu'ils vont nettoyer l'Algérie au sens propre du mot et au sens figuré. De ces corrompus. Yes, papa. Ah, j'espère, voilà, voilà, qu'on aille jusqu'au bout là. Faut aller jusqu'au bout. Awexxer ulac. Ah, awexxer ulac. Ah, lhedra-agi, ma tessufɣen kra n lɣaci akken, yah. Voilà, les révolutionnaires. Ah, c'est révolutionnaire, ah, donc, ah, révolutionnaire, franchement. Franchement. Les révolutionnaires de week-end. Bien sûr, bien sûr, mais c'est grâce à vous aussi, les chanteurs, les artistes, voilà. Ouais, enfin, on essaye, hein. Mais la vraie révolution, c'est le peuple. Exactement. Bah, bien sûr, bah ouais. Le peuple est dans la rue. Mais il faut pas qu'on reste que dans la rue, hein. Ah ouais, ouais. Il a récupéré la rue parce que ça fait longtemps que c'est. J'espère que Mass Matoub, tous ces gens-là, tous ces grands monsieur-là, Krim Belkacem, ils seront pas morts pour rien, hein. Exactement. Les exilés, Slimane Azem, Mammeri. Voilà, j'espère qu'ils seront pas morts pour rien et qu'ils ont dit que la vérité, c'est ce qui se passe. Tanemmirt s waṭas i la Kabylie, tanemmirt s waṭas i toute l'Afrique. Tanemmirt, enfin, l'Afrique pas encore, parce que j'espère que ça va contaminer notre pays en Afrique du Nord. Et Tamazɣa ad d-tuɣal, ad d-tuɣal s arraw-is. L'histoire neɣ Exactement. Ad tt-nessuden. Un combattant infatigable. Ah, mon ami, Akli. Ça fait plaisir. Depuis les années 80. Ah, c'est vrai. Ah, Koubri. A Dda Wakli, zemreɣ ad d-iniɣ yufeg-aneɣ uselway. Ah? Yufeg-aneɣ uselway. Yufeg-aneɣ uselway. Voilà, tout à fait, tanemmirt. Iṣerrif, i wass-agi yefka-yi chapeau. C'est très gentil. Merci. Un joli sourire. Un joli sourire. Les Algériens, خاوة خاوة. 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 مبروك. Voilà ce qu'il a enfanté, le système. Un système qui a fait échec à la politique depuis 60 ans, l'indépendance. Yufeg-aneɣ uqermud ay izem. Oui. Ils sont arrivés même à nous interdire de rentrer en Algérie. Ma nruḥ, ils nous rançonnent au niveau de la douane, carrément. Ad iruḥ ar ɣur-k ad ak-yini, efk-iyi-d 100 euros syagi. Ɛinani, ur ttsetḥin ara akk. Ɛinani, err-iyi-d 100 euros, i nekkini, 100 euros umeddakel-iw, bac akken ad k-ɛawneɣ. Ini-d ad k-ɛawneɣ, nniɣ-as kullec. Elle est institutionnalisée, la corruption, normal. Kullec i k-ɛawneɣ, ini-ak ad k-ɛawneɣ. Il a insisté, nniɣ-as ad yi-ɛawen-iyi, ini-ak err-iyi-d 100 euros nekkini, 100 euros i umeddakel-iw, bac ad k-ɛawneɣ. Nniɣ-as fell-awen ur d-nleḥḥu ara s ṣṣurdi-nni, s carte bleue. Ur nesɛi ara iṣurdiyen seddaw, bac ad teẓreḍ, yeɛni, xedmen deg-neɣ liman. Setḥin ara, et à la veille de chaque échéance estivale, ils nous rendent la vie impossible, ils spéculent sur la billetterie, donc on ne peut même pas aller rendre visite à nos parents. Voilà, d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, c'est un truc qui nous rend la vie impossible. U sslama fell-awen irkul. Tanemmirt. de la République, un symbole de la démocratie. Donc, agdud yeffeɣ-d ass-agi i wakken ad d-yini ala i tmeqqranit, ala i udabu amesbaṭli. Agdud n Lezzayer, yal tamnaḍt, ama daxel tmurt, ama berra i tmurt, isuɣu s yiwen ṣṣut, la d-iqqar ulac i cinquième mandat, la d-iqqar i système mafieux et assassin, dégage. Ur nebɣa le 19, le 18 avril 2019, ad yili c'est une deuxième indépendance. On a libéré le pays en 62 et aujourd'hui, on espère libérer le peuple algérien. Ad nini, atmaten d atmaten, on restera unis, non divisés, jusqu'à l'instauration d'une république démocratique et laïque. Tanemmirt-inek a yizem, ṣaḥit. Ad d-nini les jeunes, la jeunesse. Ouais. Y a pas de problème. Berwalet! Berwalet!